Shemai, yma yn dysgu Cymraeg.cymru. Dyn ni'n cynnig cyrsiau Cymraeg ar nifer o lefelau, o ddechreuwyr I siaradwyr rigl. Mae'r pwyslais ar siarad a mwynhau'r Gymraeg. Mae cyrsiau ar gael ar lefelau mynediad, sylfaen, canolradd, uwch a gloiwi. Ac mae adnoddau dysgu digidol hefyd. Yn y fideo yma, byddwn ni'n dangos I chi beth byddwch chi'n ei ddysgu ar lefel uwch. Mae'r lefel yma I bobl sydd wedi gorffen cwrs canolradd, neu sydd wedi cael asesiad gyda un o'n tiwtoriaid. Mae tair rhan I lefel uwch. Uwch 1, uwch 2 ac uwch 3. Yn uwch 1, byddwch chi'n defnyddio'r patrymau iaith dych chi wedi ei dysgu, a gwella pob un o'ch sgiliau, siarad, ysgrifennu, darllen a gwrando. Mae pob uned yn edrych ar thema wahanol, a bydd y darnau darllen, gwrando a gwylio yn dod o bapurau newydd Cymraeg, Radio Cymru ac S4C. Siarad yw'r prif beth ar uwch 2, ond byddwch chi hefyd yn dysgu llawer am hanes a diwylliant Cymru. Mae'r eirfa byddwch yn ei dysgu yn fwy haniaethol, a byddwch yn gallu mwynhau siarad am nifer fawr o bynciau. Mae uwch 3 yn cynnwys llawer o ymarferion I wella'ch sgiliau hyd yn oed yn fwy. Hefyd, mae pob uned yn cynnwys darn o'r enw cefndir, sy'n dysgu mwy I chi am ddiwylliant Cymru. Byddwch chi'n cael cyfle I drafod a roi eich barn. Bydd eich tiwtor yn eich cefnogi ar hyd y ffordd, ac mae llawer o adnoddau a chefnogaeth ar-lein I chi ar dysgucymraeg.cymru. Erbyn diwedd y lefel uwch, byddwch chi'n mwynhau siarad Cymraeg yn hyderus. Gallwch ddod o hyd I gwrs ar dysgucymraeg.cymru neu e-bostiwch swyddfa@dysgucymraeg.cymru am fwy o wybodaeth.